Taoh wo chung video nainaima khe company call, company SMS, chini phone wo souhphaimo, tamo khe stop khe nai, company number si ya bai khe, chung message rao, call rao khe souhphaimo tamo stop khe nai khe, abo no chung stop khe nai khe, message wo hah ye, akhe bo sahka wo ni plus dei khe tongmo, bo khe khrang khe, jaro plus sign hah ye, ro hah ye, odi khe, ro sahka wo bo new message hingmo khamo wo, aro wo number type khe yag nai. Aro chung number chung aro wo 1909 khe ye type khe ye, akhe aro khamani bo typing box wo bo text message hingmo sa aro wo typing box wo hah ye capital letter bai khe ye start space khe phi ye, start khe phi ye, space khe ye, 0 khe ye, type khe ye, abo 1909 wo send khe nai. Aro send khe ha sing khe, chung bdi khe message mai nai, Your Airtel mobile has been registered for fully blocked category in NDNC. Bdi khe message mai nai, bdi khe message mai ha sing khe, company number, ja ja chung number si ya, SMS souhphaimo, call souhphaimo block khe khe msa ham te khe man sing khe, chung bo khe man se ye sasni wo se bo block ong na. Akhe nang ma sin le bo block ma khe, Jio mang se khe mai ya, bo BSNL rao tong khemo Airtel rao. Khakchang ha.